Maleifuaga lelei Samoa, maleifua mai Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie ua faaopoopo atu e le Atua, taeao o le Aso Lulu, aso 15 o Tesema 2021. Faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu i le suisuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua, aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu, le paia o aiga ma tama o tama ma aiga, Sogapule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tainane foi le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatu, le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa. Faatalofa i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Tatou polokalame masani, le maleifua mai Ausetalia, maleifua mai Samoa i lenei taeao. Malua ma le Kofamoa 88.0, 94.3. Le auaunaga o lo o tautuaina le tatou Malo faapelepele o Samoa. 7 aso o le vaiaso, 24 itula. Te faafofoga ai i tala i mea o tupu o le a tupu, tau tupu mai Samoa. A o viiga o le Atua Soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i le maleifua mai o nai tama ma tina matutua, le aosinasina o si o tatou atunuu, o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i aso uma. Malo le tapuai tama ma tina, malo foi le fai tatalo, malo foi le onosai i le soifua matua o lo o feagai ai pea outou. Tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, Mati Suamili Miti Edwards, Farani Swan, Suelu, Mati Malaga o Ma, manuia galuega i lenei taeao Mati, aemaise foi Tausini ma le faletua ia Upu. Tina matua ia Faamalu Aii, Faalava Taumaia ma le faletua ia Asovale, Maria Akiau, faatalofa atu i lenei taeao. Amituana Isimati ma le faletua ia Akenese Toomata, Vaitovi Filemoni, aemaise foi ia Somua Pesamino, Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo, Sione Haidang, Motu Elia, Fatialofa Bovi, Poloma Branch, aemaise foi ia Asovale Asolupe Pesamino, Saipele ma le fale Kome ma le faletua. Malo foi le onosai ia te oulua matua matutua. Paulo Ieriko, Pouono Tala, aemaise foi onosai. Iulalia Niupulusu Leo, Sala Pesamino, agaga faaaloalo matou te faatalofa atu ai mo outou uma, o e ua maua le tatou vai foi i lenei taeao. Ia faafetai foi le valaau mai mo le tatou soifua faamaloloina. Ia po o a mai se tala o le taumafaina o lou vai, ia ma aua foi ne i galo afai ua maua au pusa vai, ia afai ua leva ona e gasegase, ia lua au scoop i le taeao, lua le aoauli, lua le afiafi, ia seia oo e uma lou fagu lena e tasi, ona alu atu taitasi lava lea, te i foi ua vave ona uma ou fagu. Ia ae malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou mo outou uma. Ia aemaise foi i latou e fiafia e faafogafoga mai i luga o le tatou upega tafailagi, latou e fiafia foi e tusitusi mai. Agaga faaaloalo le polokalame nei matou te faatalofa atu ai mo outou uma i lenei taeao fou. Ia o le tatou auvaa masani lava e tautuaina lou fita mafuta mai, tatou inisinia ia Michael Toleafoa, faapea foi le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Saia Toleafoa le Lua, mai Fasitootai ma Vaipuna, ma lou nei tagata, Ainuu Iliganoa Litia Savainaea, mai Salailua Savaii, Solosolo, Lufilufi, Faleapuna ma Moamoa. Pese la lea matou te faatalofa, aemaise foi le mafuta mai o le afioga i le ataaatanoa a le Telesa, Crichton, ia, o lo o mafuta mai i le tatou mafutaga i se taimi o muamua. Ae o le pese lea matou te faatalofa aloaia atu ai mo outou uma i lenei taeao fou. Ua soona olioli nei lou loto ia Iesu, Ua ia faaola ia te au, Ona he pese fou. Pese, pese, Aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we faaola mai ua olioli ai. O le tautotogo ae la au lou ola ua fai nei. Talu lona alofa ia te au, ua mu'a mea lelei. Pese, pese, Aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we faaola mai ua olioli ai. Ia tupu ala ola mai se pama ua toto. O Iesu lava le pogai, o lau amio fou. Pese, pese, Aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we faaola mai ua. O hei lalolaga nei atoa le atali. O lou le tofi e lelei, o lou ua mausali. Pese, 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 pese. Hallelujah, o le la, o lou agaga oe, agaga oe. Yesu e, faaola mai ua oli, oli ai. 11 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia, viiga o le Atua Soifua, e na lagiina i le aufaipese a le sina o le filemu mai Rutihia nei e taitaiina lalo lava o le taitaiga i le afioga i le le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma le Vaega. E le se vaega le matou, o le matou vasega. Ia, faatalofa atu ai i lenei foi itula o le taeao i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia, a o le tama faatautau a le itumalo, le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, e ane foi lau fetalaiga, lau Afioga foi o Faauluuluga o le Aiga Malosi, ia, a o le fetalaiga foi ia Laulu o le Taulauniu. Malo lava le soifua i lenei taeao, lea ua aso 15 le mea. Ioe, a 15 lona uiga ua halfway. Lona uiga la ua afa, a, e le i atoatoa aua e oo atu loa i le aso 25, a, lona uiga 15, ia toe 10 aso. E oo atu loa i le taimi lena, a o le taimi lenei, e le o manaomia ni halfway i le taimi lenei, a, tatou onosai toeitiiti lava oo mai le aso 15. Ia talu ai lea ua tilotilo foi ua mafuta mai le Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofa-mo 88.0, ia a o le tusitala foi o tatou polokalame i le Afioga i le Ataatanoa le Telesa, e faatalofa atu ai i lenei itula o le taeao. Malo lava le soifua manuia Atanoa, malo foi le onosai, malo le usu, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga. Tanoa po o maua mai tatou. O lea maua atu i le. Ia, maua lelei ova. Tanoa, ua lave fau lava o e saunoa lau Afioga i le Alii Pule Ataatanoa, se i toe onosai laitiiti mai lava se i toe fai lava ia uaea a le toeaina lea po o le a le mea ua tupu i ana uaea. E iloa po ua oso ai se sumi kula i le E faamalulu atu foi i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu se i le o maua mai se O lea ua 11 minute ua tea ai nei le itula e 5, ia o lo o tau faaleleia pea le tatou fesootaiga, ua maua atu ia foliga lalelei o le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, ia ae le o maua mai lona siufofoga. Se i toe taumafai le tatou fesootaiga, ia ae lavapapale mai pea le mamalu o le tatou atunuu. Faatalofa atu Ataatanoa o le Tesa. Atanoa ua maua mai. Talofa Atanoa, maua mai le tatou polokalame, talofa. Faatalofa atu Atanoa i lenei taeao fou. Ia, ou te faatalofa. nei i Ausetalia i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le mamalu ma le paia tele o le tatou atunuu, alaala ma papaaao i totonu o Sini, Ausetalia i lena ai tele o lo outou alaala ma papaaao ai, ia aemaise foi le loaloa o Samoa i totonu o Ausetalia, e faapena Niu Sila, ia ae le gata i lea, o so o se tafa o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai a tatou, le tatou faasalalauga lenei o le polokalame Maleifua mai Samoa, Maleifua mai Ausetalia. Viia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le Lagi i Lana pule faasoifua lea ua taitai mai ai le soifua ma lo tatou ola i lenei foi taeao. E malo lava ia le tauatai i lenei taeao, ua talitonu ia o lea foi ua alafai mai i fanuga lelei o lenei taeao pei o le igoa o le tatou polokalame. Ia, maleifua mai ia lenei taeao fou. Ia, faafetai i le Atua ua tatou aulia mai, ia, ma lo tatou faamoemoe o le a faapena ona ia fesoasoani mai o a lava a tatou fuafuaga i lenei aso, ia, o le tulaga lena o le a manuia, ia, ma fiafia, ia, a o a tatou agai atu pea i le afio mai o le Faaola, le Faaola o le lalolagi, ia, ma i tatou uma taitoatasi, ia, i le aso 25 o le masina lenei, toe o lea o le vaiaso fou o le a faamanatuina ai, ia faapena foi le tatou faafeiloai atu, toeitiiti lava maea foi lenei tausaga 2021, ia, ona tatou oo loa lea i le tausaga fou. Ia, peitai ia, o le tusa o lea ua lua nei tausaga o tatou faapea ai lava, tulaga o le Koviti-19. Lea ua maea le la tausaga, ia, ua uma atu, ia, ua foi la uma lenei tausaga, ia, o tatou feagai pea ma le Koviti, ae faafetai lava i le Atua. O lea e a foi o lo o manuia ia le tatou atunuu i Samoa nei, e moni lava foi, e ui lava foi e tasi ia le case lea na maua mai ia i totonu o Samoa i le a foi le Aso Sa na tea atu nei. Ia, ae peitai ane, ia, o lea ua uma, o lea ua isolate, ia, ma ua togafitia foi, ia talosia, ia, faapena lava ona aua ne i i ai se isi e afaina mai ai i le malaga lea na sau, o le malaga lea o le alii talavou lea na malaga mai, malaga amata i Hawaii lana faigamalaga agai ai lea i o i LA i Amerika, ia ona foi mai ai lea i Amerika alu agai i Fiti. Ia o Fiti la lea na toai taunuu mai ai i Samoa i le ia i le po le Aso Sa. Ia ma o le tulaga lena lea ua i ai, lea ua faanofoesea nei, foi lele, ia foi, ia 3 aso lea na taunuu mai ai, ia ae e toe fai le siaki, ia ua maua le a foi le, o la e maua i le a foi i le komiti, i le Koviti. Ia o lo o manuia, pei ona saunoa foi le afioga ia Leusa, Doctor Take Naseri, ia o lo o faapena foi ona faia pea ia ia testing foi ia i latou lea sa malaga mai, ia aemaise lava latou ia sa nonofo latalata i le taulealea lea i le taimi na sau ai le faigamalaga a le vaalele. Ia e pei la o le tulaga la lena latou lea o lo o i ai, a ua manuia le lautele o le tatou atunuu. E i ai foi le valaau paia a le Atua i nisi o aiga, matou te faamaise atu. Ia, a o le soifuaga lava lena o i tatou, ia e le faapea o le a tatou tumau ai i lenei olaga. Ia, a o sina faatalofa.